Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Isa Kristi yangiwa na Markusi. Mfano wa mayela. Suku. Isa andrisa raha usomedza wangoni na ibahari. Dunia nyengi ya wanadamu ingulidzana ha umuzingizia ata andre apashia. Aketi harimwalaka baharini vale. Na pia idunia ile ikatsanzaleni mwa ya maji. Ako wasomedza chongo nyengi haurumia mifano. Bas, harimwa yimisomo ya heyile awambia zini. Namvulishie, mutsanyizi mayela alawa, akondro tsanya. Utsana ya hevale, bandwi ya mayela ya pulihanziani. Nyunyi zija, ziyadi. Bandri yangina ya puliha, harimwa shivandre ya tsikawe, kawaka chochonyengi. Ya roso kamwe, manaka yaka ya para chocho kiasi. Atajua uhea yalo, livudzu mimea yale, ya humu, manaka ya sisa mwezi. Bandri yangina ya pulia, harimwa malavu yenzamiba. Malavu yale ya huwu, ya bala pumu mimea yile, ataka ya dzashitu. Yangina ivo, ya puliha, harimwa chochonjema. Ya meye, ya chendre, atayadza mavuna. Vwa yadza 30, yangina 60, na yasalia 100. Amosa rongwa. Mshualiano makio ya ukia na kie. Wakati Isa alauya dunia ile, watu waka wamuzingizia vale wamoja na 12 wahe wale, wamtafiti harimwa yimifano yile. Bas, awambia, wanyu de mwajanliwa ujua isiri ya utawalizi wa Mungu. Badi wao walio vonze, wajudziwazo pia hamifano, ile wangalie bila uona, na wamokia, wakie, badi wasuelewe, ile wasuzingise roho zao ha Mungu, asu waswamihi. Vale Isa wadzisa. Wanyu, kamusuelewa imana ya mufano unu. Basi mutsuelewa jeje imana ya pia imifano ya salia. Mutsanyizi mayela ule utsanya urongozi wa Mungu. Bandri ya watu ukamauride wakati ya mayela ya pulihao nziani. Uyakia yao, shetwani uja, watolea urongozi ule wakawashilwao. Deha inamna iyo raha, wasalia ukamauride wakati ya maela, ya pulihao harumwa zivandre za tsikawe. Wamokia urongozi wa Mungu, wao urenga hafuraha. Baadi ranguka usisi mwizi moni hawo, uo uyenshi mwana muda tu. Baadi wakato vuja utambu au macheso hasibabu ya urongozi wa Mungu, wao ukuala kamwe. Wasalia tsena ukamaori de wakati mayela ya pulihao harimwa miba. Watu wao ukia urongozi wa Mungu. Badi mifikirisho ya lidunia lini na ushauku wa utajirifu udanganyao. Ivo na ngushauku za salia za kula namna. Izo ubala pumu urongozi wa Mungu ata uoka utoa mavuna. Amwesa wasalia walio maori de wakati mayela ya pulihao harimwa chochonjema. Wao ukia urongozi wa Mungu, ukubali, amwesa uo utoa mavuna. Wao utoa 30, wangina 60, na wasalia tsena 100. Marahaba watukufu.